nunc res atque conditiones omnino mutantur, et non solum quodat argumentum historicum atinet, sed quoque quodat rationem pingendi auctoris pertinet. Nam antea narravimus ea quae in maturae rei publicae contigerant, nunc vero vetus theora expetimus, atque ea narravimus, ea describemus, quae reges praecipites egerunt, atque ipsam rem publicam Romanorum pepererunt. Et quodat artem pingendi atinet antea loquevamur de Davide, de Rivera, atque de eorum studio antiquitatis renovandae, nunc vero ad eum venimus qui res de pingere affectavit aut secus atque oculis humanis percipiuntur, aut secus atque a natura ipsa praeventur. Nullam iam solemnitatem, nullam convenientiam et consensum inter formas quaerens, sed potius humanas agitationes atque perturbationes sumo studio persequens. Loquimur de Eduardo Rosales, qui quidem floruit saeculo XI, et qui aetatem degit non inter blanditias vitae beatae nam doloribus ac morbis gravissimis cum animi tunquoque corporis perpetuo corripievatur. Et orvatus familia inops parvis copiis praeritus ad Italos migravit, inter quos studium suum atque artem corroboravit, quosque imitatus est non solum modo pingendi, sed quoque studio atque fervore antiquitatis. Unde nascitur haec Lucretia, quam tamen ille nisi aetate ferme exacta non divulgavit, et iam si ei erat opus inter omnia optimum, sed ut videtur, quantum videtur, abae qualibus suis non tanti aestimatum est, quantum ipse animo conceperat. Sed oculos iam vertamus ad nostram Lucretiam, quae eo ipso tempore a Rosales depingitur, cum vulnere mortifero accepto extremum vitae spiritum edebat, cedentibus iam membris languore, atque palente vultu, itemque laxato, quipe vii vitali omnino privato. Lucretiam eadem virtus, cum ad gratiam vitae conjugalis, tunquoque ad nefandum stuprum, atque ad libidinem sceleratorum duxerat. Sed tamen memoremus rationes, memoremus causas eius calamitatis, quem ad finem ardea nobis est petenda, opidum aut longincum Roma, et quod tunc temporis rutuli habebant, gens in ea regione, atque in ea aetate, vivitis praepolens. Et aec fuit causa belli, nam Tarquinius Superbus, rex Romanorum, vivitis exhaustus, propter magnifica opera quae perpetuo imperavantur in urbe, studebat non solum se vitare, sed quoque animos populares delenire, qui iam indignavantur, se tandiu in favororum ministeris atque in operibus servilibus arrege intentos esse. Et explorata est rest, si primo impetu ardea capi posset, et cum id parum processit, tunc munitionibus atque obsidione Romani hostes premere coeperunt. Atque in iis stativis ut fit in longo velo juvenes nobiles otium terebant inter convivia atque inter commissationes. Et potantibus forte apud sextum Tarquinium, filium Tarquinii superbi, sermo incidit de uxoribus, et quisque coepit suam miris modis laudare, ac censo certamine Collatinus, qui inter eam juventam numerabatur, negabit verbis opus esse, sed paucis oris id posse scire quantum Lucretia sua ceteris feminis praestaret. Omnes vino incaluerant, et quitatis equis primum Romam deinde Collatiam avolant, ubi
Lucretiam inveniunt. Ad quaquam ut mulieres regias, quas videranт in convivis, inter aequales otium et tempus terentes, sed nocte sera lanae debita, atque inter ancillas sedentem. Laus muliebris certamis nempe penes Lucretiam fuit, sed eo ipso tempore sextum Tarquinium mala libido cepit Lucretiae per vim stuprandae. Eum incitant cum forma feminae tum spectata castitas, atque paucis diebus interiectis et inscio colatino, colatiam venit, atque Lucretiam dormientem stricto gladio minaciter petit. Et primum fasus est amorem suum, et deinde oravit, rogavit, misquit minas precibus, atque animum Lucretiae in omnes partes versavit. Pavida Lucretia, quae ante se nullam open tantum mortem sivi imminentem videbat, tamen obduravat, atque nullo metu inclinavatur. Et tunc sceleratus sextus Tarquinius ad metum adidit vedecus, et promissit se apud eam nudatum servum positurum esse, ut Lucretia diceretur in sordido adulterio a se necatam esse. Quo terrore vicit tandem feminam, atque pudicitiam eius rapuit. Ectum Lucretia statim nuntium mitit ad patrem et ad virum, qui veniant statim colatiam, atque qui audiam rem atrocissimam. Et nam simul cum patre Lucretio venit Valerius, et simul cum viro colatino venit Iunius Brutus. Tunc maritus eam rogat. Satim salve, ad quod ea respondet. Quid salvi mulieri est a missa pudicitia. Vestigia viri alieni in lecto tuo sunt colatine, atque stupentibus omnibus et dedignantibus sextum Tarquinium aperte accusat. Et tunc omnes conabantur eam consolari, atque noxam a se ad auctorem criminis arrogare, sed tamen ea etiam si crimine quodam modo abluebat, tamen supplicio non liberavit, atque cultrum quem sub vestimentis aptitum habebat in corpus deficit, atque moribunda cecidit. Tum conclamat vir, et conclamat pater, et Iunius Brutus ultrum e vulnere extractum aduc cruore manantem ante se tenet, atque Deus testes facit se Tarquinium superbum cum scelerata familia vi et ferro et igni persecuturum esse, atque iurat se neque Tarquinios neque ulos alios iam Romae regnare passurum. Omnes eum secunduntur ad expugnandum regnum, et iam scimus quid devenerit Roma post hac. Sed hoc iam in ac ultima parte velim praecipo a Luce Collustrale, uterque ad homines, ad personas uius scaenae praestertim spectat, atque eorum affectus, eorum agitationes summa cum intentione describere immititur. Non agitur de imperio, non agitur de civitate, non agitur de potentia, agitur de hominibus, de facultatibus humanis, quae nunc ad iram ut brutum, nunc ad pudorem ut Lucretiam, nunc ad maerorem et dolorem ut patrem et colatinum, nunc ad pavorem ut ipsum Valerium, et tum animos spectantium et legentium summa cum vi ducere videtur. Gratias vobis.